Women, life, freedom. Li ahenga Newrozê li Koşka Spî Serok Biden rêz li jinên Îranê girt ku daxwaza mafên xwe dikin. Li demê helkirina agirê Newrozê li Cindirêsê komalên çekdarên ser bi Tirkiya ve teqe kir û sê Kurd kuştin. Û beşdarên konferansê nêvneteweyî li bîreweriya 20 saliya dagirkirina Iraqê sozên alîkariya avedankirina vî welatê şerê wêrankirî didin. Newroza we pîroz be û bi xêr hatin bernameya Kurd Connection ji Dengê Amerîka li Washington. Serokê Amerîka Joe Biden û xanima yekê Jill Biden cejna Newrozê pîroz kir û di ahenga li Koşka Spî de şevê dî rêz li jin û keçên Îranê girtin ku rijiyane ser cadên Îranê ji bo diyarkirina nerazîbûna li hember kuştina Jîna Emînî û wan soz dane ku fişarê li ser Tehranê bidomînin. Li ahenga Newrozê li Koşka Spî Serok Biden got ew hîvî dike ku ev roj roja hîviyê be ji jinên Îranê re ku şerî ji bo mafên mirovan û azadiyên giştî dikin. Biden got jî Amerîka dê pişta wan xanimên bi cerg û tevaya welatiyên diyên Îranê bigire ku bîr û bawerên wan îlham daye cîhanê. Her wesa wî got jî em ê bi berdewamî karbidestên Îranê berpirsyar bikin ji êrîşên dijî gelên Îranê. Û dê peyamê pîrozbahiya Newrozê de Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken hîvî xwestin ku sala nû sala bextewerî, tenduristî û jiyanek baştir be. Di daxuyaniya Wezareta Derve de û di peyamekî Twitterê de Blinken got, Newroz sembola vejandinê ye, ew delîveya hevparkirina hîvî û daxwazên sala dahatiye. Newroz û peyamê wê yê erênî ji bo vejandinê gelek sinûrên keltûr, ziman û sinûrên siyasiyên welat û gelan jî derbas kirine. Karbirêveberê Balyozxana Iraqê li Washingtonê Doktor Selwan Reşîd Şingalî duh mêvanê Dengê Amerîka bû û wî xwest peyamekî pîrozbahiyê bi helkefta cejna Newrozê pêşkêşî temaşevanên bernama Kurd Connection bike. Ez cejna Newrozê li hemî Kurda pîroz dikem li li çi cihekê bin, çi li Başûrê Kurdistanê bin, Bakur, Rojhelat, Rojava û her hosa jî pîrozbaya hemî miletên dî jî dikem evên cejna Newrozê hebin ev sal e. Newroz bû xelkê ew miletê Kurd li Iraqê ne bes rojek bû bû nîkirinê belku rojek bû bû berxwedanê, rojek bû bû ku miletê Kurd li mafê xwe bigeriyet û her hosa rojek e ku em bên û bi şêwazekê pêk ve kar bikin ku jiyaneke aştiyane me hebit hemiya pêk ve. Helbet me hevpeyvîneke dirêj digel Doktor Selwan heye sebaret 20 saliya derbasbûna dagirkirina Iraqê ji aliyê hêzên hevbendiyan ve. Em vegerin şahiyên Newrozê niha Sîrwan Qiço hevkarê min bi me re ye. Sîrwan tu gelekî bi xêr hatî stûdyoyê. Newroza te pîroz be. Ya te jî spas. Cilê te jî pîroz bin. Spas sax be. Îro min wergirt ev cilana. Ev cilê dexîl carekê ez cilên devera Hewraman li ber xwe dikim. Tiştekî vakêş bi rastî ev jêr bêjin destûrî Hewraman ya destûrî Kurdî tiştekî taybet e. Vana tu zanin şivanên Kurdan li wê deverê li xwe dikin. Min jî min got derfetek baş e îro em bigihînin pêş. Gelkê ciwan in. Kum ji her tiştî ciwantir in. Tu zanî ji ber çî. Sîrwan ahengên Newrozê tên kirin li seranserî cîhanê bi li Amerîka jî te dî me dî Serok Biden peyamek taybet hebû, Wezîrê Derve peyamek taybet hebû. Ez bawer dikim gelek layenê dî jî pîrozbahiyê li gelên wan gela dikin ku cejna Newrozê dikin. Rast e. Tişta herî balkêş dexîl ku ji niha û pê ve her bîstê mehê ya 21ê mehê Koşka Spî wê bi awayekî fermî wê bike adete ku cejna Newrozê li wê dekê pîroz bike. Helbet ne tenê ji bo Kurdayî ji bo Îraniyayî, Efxaniyayî û hemû miletê din ku vê rojê pîroz dikin. Lê ev cara pêşî di dîroka Amerîka ku ji niha û şûnde Koşka Spî her sal di roja Newrozê de wê bi awayekî fermî were pîrozkirin wek cejna Qurbanê, wekî cejna Christmasê û cejnên din yên Û duh jî Kurd jî di nav kesan de bûn ku John Sînem Xan Rast e. Sînem Mihemed nûnera. Encûmena yan Meclisa Sûriya Demokratîk ya Rojavayê Kurdistanê. Ew ji wê dekê amade bû, tiştekî balkêş bû. Helbet wêneyê wê li gel Serok Biden jî derketibûn. Belê. Ji bilî ji bilî Koşka Spî layenên dî ku ev cejn kirîne û pîrozbahî şandine. Yanî Wezîrê Derve hem Wezareta Derve daxuyanek derxist wek ten jî niha behsa wê kir û Wezîrê Derve yê Amerîka Blinken jî di twîtekê de behsa Newrozê kir, pîrozbahiya hemû wan gela kir. Jixwe Amerîka vê yekê wek derfet dibîne ku em hêvîdar in Newroz bibe rojek yan derfetek ji bo ne tenê ji bo şahiyê lê herwiha ji bo aştiyê li seranserî Rojhilata Navîn. Ji bilî wê jî dexîl wekû nimûne Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê, helbet Balyozxaneya Amerîka li Sûriyê tune ye lê behsa wê yekê kirin wek min got Antonio Antonio Guterres Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî jî daxuyaniyeke vîdyoyî behsa wê yekê kir û Newroz li seranserî cîhanê yan ew gelên ku wê yekê pîroz dikin. Ji bilî wê jî helbet balyoza Amerîka li Iraqê him bi zimanê erebî û beşek bi kurdî û bi îngilîzî jî pîrozbahiya xelkên Herêma Kurdistana Iraqê kir di vê rojê de û û daxwaza aştî û hevrejiyanê di vê roja han de jî kir. Ji bilî wê jî wekû min got balyozxaneya malpera balyozxaneya Amerîkî li Sûriyê bi zimanê kurdî vîdyoyek belav kir ew jî tê de got ku cara yekê ye ku tiştekî wilo tê kirin. Balkêş e bi rastî hêdî hêdî kurd êdî dikevin nav nîqaşa niştîmanî ya siyaseta derve ya Amerîka. Û ew vîdyo jî dengê wê ji vîdî strana Newrozê ya Hesen jî tê got. Şiwa gelkî spas careke dî Newroza te pîroz be. Ya te jî pîroz spas. Belê. و هەرچەندە دانیشتوانە کوردەکەی کەرکوک بە جۆش و خرۆشەوە ڕژانە سەر قەڵای دێرینی کەرکوک و نەورۆزیان بەرز ڕاگرت، بەڵام حزب و لایەنەکان بە جیا ئاهەنگیان ئەنجام داوە و نەورۆزیش یەک نەبوو هۆی ئەوەی یەکخستنیان. پەیامنێری دەنگی ئەمەریکا دڵشاد ئەنوەر ئەم ڕاپۆرتەی ناردووە. کوردەکانی کەرکووک لە جەژنی نەورۆزدا لەسەر قەڵای دێرینی شارەکەیان ئاهەنگ دەگێڕن. بە هەڵپەڕکێ و گۆرانی و هەڵکردنی ئاڵای کوردستان کە لە ڕۆژانی ئاساییدا لەلایەن هێزە عێراقیەکانەوە قەدەغە کراوە، کوردانی کەرکووک خۆشی و شادییان دەربڕی. ئەوە داخێکە لە دڵمان یاخوا عەلەمی کوردستان هەم هەڵدەینەوە وەکو جاخی جاران ئیشاڵا هەڵیشێدەینەوە خۆشە زە زۆر پێمان خۆشە دڵمان پێی خۆشە عەلەمی کوردستان ئەگەر شێتە بەبان قەڵای کەرکوک کەرکوک کوردستانە و هەر کوردستانیشە. خەڵکی کەرکوک هەر هەمووی لێرە کۆبووەتەوە، ئەمڕۆ ڕۆژێکی زۆر زۆر پیرۆزە بۆ هەموو کورد و بۆ کەرکوکیش بە تایبەتی، پیرۆز بێت لە هەموو گەلی کورد. لە پاڵ خۆشی و شادی کوردەکاندا و بەهۆی جەژنی نەورۆزەوە هەندێک لە کەسایەتیەکانی عەرەبیش شانبەشانی کوردەکان لەسەر قەڵای کەرکوک بوون و بەشداری خۆشی و شادی کوردەکانیان کرد. مشارەکەی ئینسان ئەوە زۆر مهمە وخاسەن لەناو کەرکوک ئێمە ئەوە حەزمانە ئەوە تەعزیز بۆ ثقە تەعزیز بۆ تەعایو تەعزیز بۆ لەگەڵ ئیحترامی زۆر ئەیگرن لەگەڵ جەماعەتی خۆمان. ئاهەنگی جەژنی نەورۆز کە لەسەر قەڵای کەرکوک ئەنجامدرا، جگە لە پارتی دیموکراتی کوردستان، سەرجەم حیزب و لایەنەکانی شارەکە بەشداربوون تێیدا، ئەمە مایەی نیگەرانی بوو لای هەندێک لە دانیشتوانی کەرکوک. کرایە ڕەخنەیەکیش بەوەی کە نەورۆز نەیتوانی ئاهەنگی لایەنەکان یەکبخات. و بەداخەوە ئێمە لە مێژە یانی هەوڵمان داوە کە کەرت بوون نەبێ بە تایبەتیش لە کەرکوک تەسحی زۆرمان دا ماندی بووین قسەمان کرد کۆڕمان کرد کۆبوونەوەمان کرد وتمان بابە با لە کەرکوک پێکەوە بین کەرت نەبین بەڵام دیارە ئیرادەیەکی لە ئێمە بەهێزتر بۆ ئەم کەرت بوونە هەیە. جیاواز لە حیزب و لایەنەکانی تر، پارتی دیموکراتی کوردستان لە پارکی باباگوڕگوڕ ئاهەنگی ئەنجامدا. وەڵا ئەبوا یەک بێت بەس بەداخەوە لایەنێکی سیاسی ئەم بارودۆخەی تێکداوە لە کەرکوک. نەورۆز بۆ دانیشتوانی کەرکوک و ناوچە کێشەلەسەرەکان لە پاڵ بۆنە نەتەوەییەکەیدا، هاوکات لەلایەن لایەنە کوردییەکانیشەوە دەکرێتە ڕۆژێکیش بۆ نمایشکردنی جەماوەری خۆیان. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، کەرکوک. Îro li vê roja taybet peyamnêrên Dengê Amerîka li her cihî bi me re ne rastewxwe ji bo ku em bizanin ka şahiyên Newrozê li cihên Kurdan, li bajarên Kurdan li her cihî tên kirin çawa ne. Dilşad Enwer ji Germiyan niha bi me re ye Kawa Umer ji Dihokê û Newroz Reşo jî ji Kampa Şehba a li devera Helebê helbet ku penaberên Efrînî li wê ne. Dilşad belayê tu we dest pê bikem. Newroz tan pîroz pêş hemû ştêk. Raportەکەمان بینی ناکۆکیەکان و لایەنە سیاسیەکان لەسەر ئەوەی کە نەیانتوانی پێکەوە نەورۆز بکەن، بەڵام دیسانەوە لە قەڵای کەرکوک نەورۆز کرا. ئێستا چی هەیە؟ ئەوڕۆ چی هەیە؟ شاهیەکان چۆن بەڕێوە دەچن؟ پاش نەورۆز پیرۆزە لە ستافی دەنگی ئەمریکا و بینەران و بیسەرانی دەنگی ئەمریکا دیارە دوێنێ ئاگدار نۆک لە راپۆرتەکەدا ئاماژەمان پێکرد کە پارتی دیموکراتی کوردستان بەجیا لە پارکی بابا گوڕگوڕ ئاهەنگی نەورۆزی ئەنجامدا و حزب و لایەنە سیاسەکانیش لە قەڵای دێرینی کەرکک ئاهەنگی نەورۆزیان ئەنجامدا و ئەمڕۆش سەر لە بەیانی کەشەکە دیارە باراناوی بوو دەرفەت کەم بوو بۆی کە خەڵک دەربچنە دەرەوە و جەوەکە لەبار نەبوو بەڵام ئەم سەر لە ئێوارەیان دوانیوەڕۆی ئەمڕۆ خەڵکێکی زۆر دەرچوونەتە دەرەوە چی لە کەرکک بە ئاراستەی ڕۆژەڵات واتە ناوچەی چیمەن و ناوچەی لەیلان و لە ناوچەی گەرمیانیش خەڵکێکی زۆر دەرچوونەتە دەرەوە دەخیل بە حکمەوەی کە دەرفەتێکی کەم لە بەردەم خەڵکییا ماوە کە دووسبەی ڕەنگە ڕەمەزان مانگی پیرۆزی ڕەمەزان بێت بۆیە خەڵکییانەوێت هەر چۆنێک بێت ئەمڕۆ سبەینە بقۆزنەوە و بیکەنە دەرفەتێک بۆی کە پێش هاتنی مانگی ڕەمەزان نەورۆزی خۆیان و گەشت و سەیرانی خۆیان ئەنجام بدەن. دیمەنەکانی پشتۆش دیارە کە بەهاریش دەست پێ کردووە، سەوزایی دیارە. لەگەڵمان بمێنە دڵشاد بچینە دەف کاوە عومەر پەیامنێری دەنگی ئەمەریکا کو نها لە دهۆکێە. کاوە جەژنا تە نەورۆزی پیرۆز بە دەفتە چ هەیە؟ جەژنا te û cejna hemî miletê Kurd pîroz bît kak Dexîl. Ez niha li bakurê bajarê Duhokê me bi dîratiya zêdetirî 20 kîlometran li gundê Pîrefatê. Bêguman xelkê Duhokê û xelkê Badînan bi giştî berheviyên xwe kiribûn ji bo seyrana Newrozê. Helbet xelk bi awayekê berçav qesta sirûştê ciwanê Kurdistanê kiribûn her li demê sibê û heta eger ez ê şaş nebim heta pêş demjimêr û nîva baranê dest pê kiriye kak Dexîl. Niha ev backgroundê li pişt min diyar pir bû ji seyraniya lê niha cihê daxê ye zorbey wan berew malên xwe diçin ji ber barîna baraneka zor ev e mawê demjimêr û nîva ye weko min amaje pê kirî baranê dest pê kiriye û bê qet'e bû. Kawa vîdeoyên ku duhî derketîn êvariya cejnê li herêma helbet li parêzgeha Dihokê gelê xweş dike bi taybetî jî li Akrê me vîdeoyên rastewxwe dîtin me hinek vîdeo gihane me Li ser sosyal medya Dengê Amerîka me danîne gelkî ciwan bûn yanî min dixwast bêjim duhî bitir bi coş û wekû dibêjim bi coş bû. Belê. Dexîl Fermo. Belê. Duhî li sinorê parêzgeha Duhokê çend li çend qezayeka kernavalên Newrozê hatine gêran wekû te amaje pê kirî li Akrê hate gêran wekû xelk dibêjin paytextê Newrozê ye dîsan li Navenda qeza Duhokê jî hate geran, helbet li qeza Amêdiyê hate geran û li qeza Zaxo hate geran. Ev kernevale ev ê tayînekirin awayekê berçav xelkî beşdarî kir. Helbet pêkhatên evê deverê jî beşdarî ahengên Newrozê de kir mîna Kiristiyan û Êzdiyan û dîsan Kurdên Bakurê Sûriya ku em bijîne Kurdên Rojava. Ewan jî awayekî berçav beşdarî rêwresmên Newrozê de kirin û helkirina agirê Newrozê. Belê. Kawa dîsa tu jî gel me bibîne careke dî veger me dev Dilşadî min dixwest ez bizanim yanî kak Dilşad bêjge li wê ka layenê siyasekan nakok bûn li ser wê ka Newroz bikin. Nazam Dilşad amade legel mane. Belê Dilşad hezim nekir barûdoxî Kerkûk lem lem çend roje bo man bas key wekû gotit ke Newroz e çend rojê dîkeş man jî Remezan dest pê dekatin we nakokiyê siyasiyekan û we ew kêşanê ke li Kerkûk û li hemû parêzgehê Kerkûk hen xelk چۆن باسی ئەو ئەو کێشانە دەکاتن لەو چەند ڕۆژەدا؟ دەخیل دیارە من ئەمەوێ ئاماژە بەوە بکەم کە لە ئێستادا تا ڕادەیەکی زۆر دۆخی ئەمنی و سیاسی و کۆمەڵایەتی کەرکک جێگیرە بە حکمیەوەی کە هیچ ڕوودا و پێشاتێکی سیاسی لە کەرکک لە ئارادا نییە بەڵام وەکەوەی کە پەرلەمانی عراق بڕیاریدا کە لە مانگی یانزەی ئەم ساڵدا هەڵبژاردنی ئەنجومەنی پارێزگاکان ئەنجام بدرێت، پێدەچێت لەمەودوا بەتایبەت چەند مانگێکی تر کە لە هەڵبژاردن نزیکە بینەوە جارێکی تر کێشمەکێش و ململانێی سیاسی لە سەروبەندی نزیکبوونەوە لە هەڵبژاردنی ئەنجومەنی پارێزگاکان سەر هەڵبداتەوە بەو پێیەی کە هەڵبژاردنی ئەنجومەنی پارێزگاکان بە نیسبەت شاری کەرکوکەوە هەڵبژاردنێکی گرنگە چونکە دابەشبوونی دەسەڵاتی خۆجێیەتی کەرکوک لەسەر بنەمای هەڵبژاردنی ئەنجومەنی پارێزگاکان ئەنجامەدرێت، واتە هەر لایەنێک لە هەڵبژاردنی ئەنجومەنی پارێزگاکانە براوە بێت پۆستی پارێزگاری کەرکوک کە دەسەڵاتی یەکەمی پارێزگاکەیە ئەکەوێتە لای ئەو لایەن و پێکهاتە، بۆیە چاوەڕوانەکرێت چەند مانگێکی تر گەڕێکی تری کێشمەکێش و ململانێی سیاسی لە کەرکوک بێتە ئاراوە. بەڵام لە ئێستادا خەڵکی بە عام سەرقاڵی ئیش و کاری خۆیانن و دۆخی کۆمەڵایەتی و ئابووری و سیاسی کەرکووک تا ڕادەیەکی. بەڵێ دلشاد زۆر سوپاس ڤیدیۆکەی تۆ کەمێک ڕاوەستا زۆر سوپاس بۆ دلشاد ئەنوەر و پامێرمان کاوە عومەرش لە گەرمیان و لە دهۆک. Li Bakurê Sûriyê Kurd derketin kolanan di xwepêşandanekê de piştî ku çekdarên opozisyonê yên bi piştgiriya Tirkiyê herî kêm çar Kurd kuştîn dema wan agirê Newrozê vêdixist. Çalakvanên opozisyona Sûrî û mîdyaya ser bi hikûmeta Şamê ve dibêjin teqekirin li nêzîkî bajarokê Cindrîsê li bakurê rojava bû û wê girjî û neyartiya Di nêvbera şervanên opzisyona bi piştevaniya Tirkiyê de û Kurdên Sûriyê de pêş çav xistin. Birayê yek ji kuştiyan ku beşdarî xwepêşandanan xwepêşandanên dijî wan komên çekdar bûbû, got ku çekdaran teqa korane li her kesî kir. Peyamnêra Dengê Amerîka Newroz Reşo niha rastewxwe bi me re ye. Em bizanîn ew teqekirin çawa bû û rewşa bajarokê Cindrîsê niha çawa ye û ya herêmê bi giştî. Newroz dem baş, Newroza te pîroz be berî her tiştî. Lê mixabin em peyamên nexweş ji wir dibihîsîn. Ew çi mesele bû? Tevî ku niha li penageha Şehba rêve diçe, li hundir Efrînê bûye ku navçeya Cindirêsê Şehba Namûsê de rû daye. Ev Newroz li hundir guheriye xwepêşan û xelkên navçeya Tedmurê, navçeya Cindirêsê. Newroz mixabin. Mixabin Newroz. Skypa te ne gelkê safî ye, peywendiya înternetê ne gelkê bihêz e. Ez hivîdar im em ê pişkê bêhna xwe ji me fireh bike. Em ê him cem zana nû em ê vegerin cem te bi hîviya hindê ku peywendiya înternetê ya te baş be û Skypa te safî be. Zana Omer peyamnêr Dengê Amerîka li Qamişlo bi min re ye. Zana dem baş li Qamişlo jî şahiyên gelek mezin tên kirin û wan salan ku min bi xwe bi çavê xwe dît çend sal e ez li wir bûm. Yanî Newroz gelkê xweş dikirin. Niha îsal çawa ye? Çawa li wir Newroz tê kirin? Belê Dexîl, Newroza te û ya temaşevan û bînerên Dengê Emerîkayê û hevkarên me Dengê Emerîka de pîroz be. Li Qamişlo wek hemû bajar û bajarokên Bakurrojhilatê Sûriyê şahiyên girsayî pir mezin têne darxistin. Bi taybetî li Qamişlo îsal derketineke pir bihêz bi hejmarekê pir mezin derketine hem li cihên fermî ku dika pêşkêşkirina şano, stran, gotinan li wê derê heyî li aliyekî din jî li derdora bajêr wek li paş min niha diyar dibe bi sedhezaran xelk derketine. Kesek hema tu bêjî niha li Qamişlo. nemaye hemû ji derve ne şahiya Newrozê dikin. Di heman demê de jî li Amûdê, li Dêrikê, li bajar û bajarokên din jî heta bi Kobanê, heta bi deverên din. Lê hinekî qezayeke vê sibê çêbû ser riya hatina Newrozê li Qamişloyê sê kesan, sê welatiyan canê xwe ji dest da di encama wê qezayê de. Li alîkî din jî nûçeya wergirtina termê neh şervanên HSDê ku li encama ketina helîkopterekê li aliyê Herêma Kurdistana Iraqê îro tekezkirina wergirtina wan terman ew jî kêfxweşiyek xist destê dilê xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyê û biryar e ku sibe wek Newrozeke din di merasîmekî pir girsayî de werin oxkirin spartina axê. Belê Dexîl. Belê spas Zana Esîvîdan tu bi me re bimînî em ê rû bikin Kobaniyê ku li wir xelkê doh êvariya cejnê agirê Newrozî kirin helbet û berî wêna jî bi seredana bi seredana goristana şehîdên xwe yên ku di şerê DAIŞ'ê de jiyana xwe ji dest dane Newroza xwe dest pê kirin û di pê re jî wan agirê Newrozê li her derî gur kiribû. Peyamnêrê Dengê Amerîka li Kobanê Mehmûd Balî ev dîmen ji me re şandine. Belê temaşevanên Kurd Connection em niha berdewam in li ser bernama Kurd Connection ku bi taybet e îro bi şahiyên Newrozê mixabin hem li Cindirêsê û hem jî li Qamişlo qezayên nexweş bûne li vê roja taybet duh weke me gotî li Cindirêsê çekdaran teqe li Kurdan kirine çar kes kuştine îro jî weke berî çend deqeya Peyamnêrê me li Qamişlo ragihand ku di qezayeke otombêlê de sê kes li wê hatine sê kesan jiyana xwe ji dest daye. Helbet ne bi tenê li bajarên Kurdan ne bi tenê li Herêma Kurdistanê yan an cihên ku Kurd li gel seranserî cîhanê jî Kurd Newrozê dikin. Niha Ozlem Yasak bi me re ye. Berî her tiştî Ozlem Newroza te pîroz be. Newroza te jî pîroz be. Cilê te jî pîroz bin. Gelek spas dikim. Gelkî ciwan kêfa min jê re hatiye. Gelek spas. Tî dikarî çi ji me re bêjî li vê roja taybet û bi taybet jî şahiyên Newrozê li derveyî Kurdistanê û li derveyî welatên ku Kurd tê de ne? Dexîl roja ku agirê Newrozê bo 2635 an îro tê hildan, li serenserê cîhanê di fermî Kurd ji roja Şemiyê vir ve li 1207 herêmên cihên cuda yên li cîhanê daketin qadên Newrozê û agirê Newrozê hildan. Ji li Rojhilata Navîn ji Lubnanê bigire heta ji Lîbyayê, ji Erebîstana Siûdê bigire heta welatên Kendavê li Bakurê Afrîkayê bigire heta Başûrê Afrîkayê, ji Endonezya bigire heta Japonyayê, ji Awusturya bigire heta Awustralya. Awustralya min dî gelkî ciwan bû, gelkî kêfa min hat yanî şahiyek ciwan bû, govendek ciwan dikir lê Yeke din jî ne bi tenê Kurda ew dikir, miletên din jî bûn ku bera bitir diyar bû Efxanî tê di nav wan de bûn, şahiyek ciwan û Belê, li Pakistanê jî, li Afganistanê jî, li Brezîlya û Arjantîn, li Meksîka. Baş e, ev peyamek siyasî ye, ev peyamek mirovanî ye, ev çi tê, çi Bi çi watayê tu tê digehî? Belê, dexî li her serenserê cîhanê Kurd bi kincê xwe, jinên Kurd a, ciwanên Kurd a, serenserê ji heft zarokên Kurdan bigire heta pîr, pîrên Kurdan dadikevin bi kincên xwe dadikevin qadên Newrozê. Tevî ku Newrozê pîroz dikin lê di heman demê de hem hêviyê xwe û hem jî daxwazên xwe yên siyasî, peyamên xwe yên siyasî jî. Tînin ziman û wekî tê jî destnîşan kir tenê ne Kurd. Mesela li Nashville li Amerîka şarederiya Nashvilleê bi fermî wek sê rojan bi fermî bi pîrozbahiyên û bûyerên fermî ev pîroz dike. Her wiha li New Yorkê li New Jerseyê şaredarê hem New Yorkê hem jî Kurdên li New Jerseyê Newroz pîroz dikin. Her wiha Wekî ku Sîrvan jî got li serenserê welat cîhanê gelek rêberên welatê lê bi taybet bi pêşengiya Kurdan em dikarin bêjin ku di vê salê de peyamên ku derdikevin pêş jin jiyan azadî, berxwedan, aşitî, azadî û heviyên wê derdikevin pêş li gor şewpandina me. Belê. Ez dixwazim, ez dizanim li Swîdê li çend welatên Ewropî yanî şahiyên Newrozê wekû bêjin dirûşmê wê yê jin jiyan azadî bû û taybet jî rêzgirtibû li rêzgirtin bû li Jîna Emînî ku jiyana xwe di dest de li Îranê bû sedemê hindê ku xanimên Îranê rabin ser xwe xwepêşandana û li medî li Koşka Spî jî duh êvarî dîsan ew peyam hebû ku Koşka Spî piştevaniyê li gelê Îranê digire. Bi taybetî jî ji ber kuştina jinên. Belê li Rojhilatê Kurdistanê bi rastî do şev di şeva Newrozê de agirê Newrozê li ser gora Jîna Emînî bi destê bavê wî hat hildan û li serenserê ne tenê li Rojhilatê Kurdistanê li hemû qadên Newrozê li Amedê bigire ji Akre ji Akre bigire heta Qamişlo heta Sydney heta Brukselê paytext Parîsê û Washingtonê jî Kurd dirûşma Her der Newroz, her der her der berxwedan û Jin Jiyan Azadî derdixînin pêş li gor şapandina me. Ozlem careke dî Newroza te pîroz be, cilê te jî pîroz bin. Spasiya te dikim piştî vê nav birê em ê ve dîsa vegerin cem we. Em rojê salê taze ya Newroze hate ma cejnekî konî kurde ve xoşî û bahate ma cejnekî konî kurde ve xoşî û bahate ma. Em dîsan vegerin cem peyamnirên xwe li bajarên Kurdan û kanê şahî Newrozê çawa kirin tên kirin niha peyamnira Dengê Amerîka li Amedê Xecîcan Farqîn bi me re ye, peyamnirê Dengê Amerîka li Hewlêrê Ehmed Zêbarî bi me re ye û Sinûr Kerîm ji Silêmaniyê lê dîsan ez vegerim eger zana niza Amede ya ne lê em herin Amedê Xecîcan niha ez wê niha dibînim ew Amede Xecê Newroza te pîroz be yanî li Amedê her sal şahiyên gelkê gelkê mezin tê kirin lê ez nizanim heya çendî ew erdheja berî du mehan karîgerî li ser şahiyan kiriye. Hûn dibînin ji xwe ew cihê agirê Newroza hatibû dadan saet 12 da. Lê îro îsal Newroza Amedê bi rastî jî erdhêj bandora xwe li serê çêkir. Bi awayekî em dikarin di rengê şînê de hate pîrozkirin. Ji ber ku ji sahneyê bigire heta cil û bergê kesên ku bi peywirdar in reş bûn. Rengê Newrozê îsal mixabin reş bû. Peyamê ku hatin dayîn jî hem li ser erdhêjê bûn hem li ser hilbijartinê bûn. Û zanin siyasetvanê Kurd ê xwedan tecrûbe Ahmet Turk ew jî di destpêkê de ew axivî û behsa yekitiya Kurdan kir û peyamên gelek tund da û got ji bo sibe roja sibê lazim e ku Kurd îsa di hilbijartinê de pişta hevdu bigirin da ku AKP û MHP têk bibin ji ber ku wî van her du vê tifaqê weka Dijmina gelê Kurd û destkeftiyên gelê Kurd pênase kir. Her wisa dişe Mîthat Sancar derket axivî wî jî kerem kir. Xecîcan bibûre deng li cem te li pişt e dengê te dengê gelkê bilind e. Em dengê te baş nabîsin lê ez hêvîdar im ew deng were çareserkirin. Eger were çareserkirin ez ê vegerim cem te. Lê niha ez herim cem Zana Omer peyamê Dengê Amerîka li Qamişlo. Zana Li destpêkê min ji bîr kir ez pîrozbahiya Newrozê li te bikim, ez ê niha ji te re bêjim Newroza te pîroz be. Lê spas te ji me re got. Min dixwast ez ji te bipirsim, yanî rewşa wê herêmê gelkî nexweş e. Yanî çend salên şer û narehetiya di wir de çêbûne. Lê guherînên siyasî bûne bo nimûne me dî balyozxana Emrîkî ya ku li Sûriyê peyamek bi zimanê Kurdî şandiye. Lê min dîsan jî min dixwest ji te bipirsim rewşa ew nexweş û xirab bi taybet jî rewşa aborî çendê karîgerî li ser şahiyên Newrozê kirine ev sal? Belê Dexîl, ji xwe bandorekê wê heye ji rewşa aborî ku piraniya hinek xelkên xêzanê ku nikarin yanî bi kar û barê şahiya Newrozê li dervayî bajaran bikin bi taybetî di milê veguhestinê de. Ji ber wê jî şaredariya mezin ya Qamişloyê hemû otomobîlên mezin, basên mezin destnîşan kirine ji sibeha de kesê ku dixwaze ji nav bajar de we vediguhêze deverên qada Newrozê ku dikeve rojavayî Qamişloyê û di jêr durişmeya her dem Newroz e, her der berxwedan e tê lidarxistin. Coşekî pir mezin. Îsal coşa wê yanî ev qas sal derbas dibin Newroz tê lidarxistin lê îsal rengekê wê nî taybet heye pir bi coşeke mezin û bi simbolên netewî yê kurdî li pêş in û rewşekî ku ber bi di çareseriyeke siyasî li hundirê Sûriyeyê de. Ji xwe li ser dika Newrozê jî ev mesajên siyasî yê hemû aliyên siyasî jî eveya hat xwendin ku pirsgirêka Sûriyê bi hêvî dikin çareser bibe û pê re erênî an danasîneke birêveberiya xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê bê kirin. Ez hêvîdar im peywendiya me bi Xecîcan re baş be li Amedê ew niha bi me re em dizanin li bajarê Amedê ku şahiyên gelkê gelkê mezin her sal tên kirin û bi taybet jî stranbêj û hunermendên navdar li van li van şahiyan amade dibin û û belkî bi milyonan xelk diçe pêş pêş wan şahiyan niha Xecîcan vegeriyaye bi dîmenên dî li piştê wê hene. Xecî te dixwest çi bêjî bi tir çiku dengê te baş nedigiha cem me. Belê dengê min tê? Na na dengê te tê lê dîsan dengê li pişt te tê ew jî bilind e. Fermo. Dengê we jî nayê min kekê ez piçekî dûr bikevim ji meydanê ji ber ku li dire rast. Madem heta tu belê. Okey ank awa anka hat Niha niha reng renga baştir be. Fermo eger tiştek heye ji me re bêjî dengê te ne. Newroza Amedê ji ber qedandinê ve ye ji bo peyamên siyasî hatin dayîn. Taybet dexîl li ser hilbijartinê bû. Bang li Kurda hate kirin ku di hilbijartinê de ji bo paşeroja xwe, ji pêşeroja xwe dengê xwe bidin û yanî hem hilbijartinê hem jî Newrozê bi hevdû ve yanî dan ber hevdû gotin çawa Newroz roja nû ye ev hilbijartin jî hem ji bo Kurda hem ji bo hemî gelên Tirkiyê gotin ê Rojeka nû ji ber ku komareka demokratîk were avakirin, Ahmet Turk bang li Kurda kir. Eslê xwe de peyama wî jî muhîm bû. Taybet ew kesên ku dengê xwe didin yanî dengdêrên AKP û MHP'ê got ku yanî ev hilbijartin ji bo hebûnê nebûna Kurda ye û lazim e ku hemî Kurd bi yekdengî dengê xwe bidin. Ev partiyên Kurd û Kurdistanî doza Kurd û Kurdistanê dikin. Îro ji vir re ji Newroz û peyamên siyasî helbet zêdetir bû û wekî dî jî hûn dibînin ana bi rastî jî beşdar jî ne wekî her salî bû. Yani xemgîniyek jî hebû ji ber ku reng jî kêm bûn ji ber erdhêja îsal ku hatibû jiyan ku zan bajarê Amedê yek ji wan bajaran bû ku di bandora erdhêjê de mabû. Lê her hal dîsa xort û keç li meydanê govendê xwe girtin digel ku îro îsal dawil û zirne destûr nedan. Bes li sahnê çend hev kilamên wisa şahiyê hatin gotin. Lê heta vê kêliyê jî tiştê ku em dibînin tiştê hê aram e. Lê çaverê ye ku tiştê ku ez dibînim li sehayê yanî amadekariya meşekî heye. Taybet ji bo Rêberê PKK Abdullah Öcalan ji xwe mijarên gotara jî tecrida ser wî wisa xirû dike. Belê ê meşekî jî li dar keve. Dexîl. Careke din spas û careke din jî Newroza Te pîroz be. Ez jî spas dikim Newroza hemiya pîroz be. Mixabin peyamên Dengê Amerîka li Hewlêr û Silêmaniyê diyar e peywendiya wan ne gelkê baş e. Gerek viya bû dibi me re bane lê em berdewamiyê bi bernama xwe didin. Em ê herin vê navbirê û vegerin cem we careke din. Em rojê salê taze ya Newroze hate wa cejnekî konî kurde ve xweşî û bahate wa cejnekî konî kurde ve xweşî û bahate wa. Konferansa Nêvneteweyiya Bîranîna 20 saliya dagirkirina Iraqê li Bexdayê hat lidarxistin û beşdaran soza alîkariya Iraqê dan ji bo çareseriyên guncaw û ji bo avadankirin û pêşxistina welatê ku şerî wêran kiriye. Beşdarên Konferansa Diyaloga Nêvneteweyî ya Bexdayê a du rojî dibêjin tevî ku 20 sal bi ser şerê dagirkirina Iraqê re derbas bûne, lê mêvanên konferans û amadebûyên konferans dibêjin ew bûyerek gelkê giring bû. Serekwezîrê Iraqê Mihemed Şia Sûdanî di dema axaftina xwe de di konferans de Got ku di 20 salên derbasbûyî de Iraq ji ber şer û terorîzmê bi di rengên cuda cudayên alozî û zehmetiyan re derbas bûye û pêwîst e ku Iraq piştrast bike ku dikare vegere ser xwe. 20 sal bi ser hêrişî Amerîka û hewpeymanan bo ser Iraq û rûxandinî rijêmî Be'es tê de perêtin, belam Iraqîyekan li doxeke narazîn û delên Iraqî dway Be'es be dest çendîn giriftî gewre denalêntin. Peyamêrî Dengê Amerîka Dilşad Enwer em raportê nardûe. 20 ساڵ بەسەر هێرشی ئەمریکا و هاوپەیمانان بۆ سەر عێراق و ڕوخانی ڕژێمی بەعس تێپەڕ دەبێ، بەڵام دوای 20 ساڵ زۆربەی پێکهاتەکان لە دۆخی عێراق ناڕازین. ئەمریکا هات عێراقی ئیحتیلال کرد، رزگاری نەکرد. تەنها کورد هێرشەکانی ئەمریکا و هاوپەیمانان بە پرۆسەی ئازادی عێراق ناودەبات، زۆربەی پێکهاتەکانی تر وەکو داگیرکردن ناوی دەهێنن. کوردیش دوای 20 ساڵ هێشتا کێشمەکێشی لەگەڵ حکوومەتی نوێی عێراقدا بەردەوامە کە خۆی پێکهێنەرێتی. یانی ئەو معادەلەیە بە پێچەوانە ئەشکێتەوە. ئێمە زیاتر گوێ لە ئێران، لە تورکیا، لەم وڵاتانە ئەگرین وەک لەوەی لە گوێ لە ئەمریکا بگرین. ئێمە مەساڵحی بەرژەوەندیەکانی کورد لە ئەمریکایە نەک لە تورکیا. ئێمە ئەبێ زیاتر لە ئەمریکا نزیک بینەوە. هەرچەندە عێراق لە بندەستی بەعس دەرهێنرا، بەڵام عێراقی دوای بەعس گیرۆدەی دەست شەڕی تایەفی و حوکمی میلیشیا و گەندەڵییە، بۆیە دۆخی دوای بەعس بۆ عێراقیەکان هێشتا مایەی دڵخۆشی نییە. تحریر العراق من الفساد هو الاهم. ڕزگارکردنی عێراق لە گەندەڵی گرنگترینە. گەندەڵی وڵاتی بە تەواوەتی داگیرکردووە، ئەمەش چارەسەرکردنی لەم دۆخەدا قورسە بەهۆی دابەشبوونی سیاسی و ئیدارییەوە. لە نزمترین ئاستەوە پۆستەکان بە پشک و پشکێنە دابەشکراون. محاصصە ولیست کفاءە. عێراقی دوای بەعس وەکو ئەوەی عێراقیەکان ئاواتیان پێدەخواست نەبووە وڵاتێکی دیموکراسی و یاسایی، بۆیە بەشێکی زۆر لە عێراقیەکان گیرۆدەی دەست کێشە زۆر و زەوەندەکانن کە هێزە سیاسیەکان بە خوڵقێنەری تۆمەتبار دەکەن. دڵشاد ئەنوەر، دەنگی ئەمەریکا، کەرکوک. حکومەتا هەرێما کوردستانا عێراقê çawa karê Amerîka û hevpeymanan wê rûxandina bo rûxandina rejîma Sedam Husên berî 20 salan dinirxînin. Erê hêşta Herêma Kurdistanê xwedî destkeftê herî mezinê wê operasyona herî mezin a li wê herêmê xanim Beyan Samî Ebdurehman Nwênera Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya Iraqê lêre li Washington rastewxwe bi me re ye spêde baş Beyan Xan berî her tiştî ez Newroza te pîroz dikim û ez ê firsetê bidim te tu peyamê xwe li roja Newrozê pêşkêş bikî berî ez pirsiyarên siyasî ji te bikim. Gelek spas kak Dexîl û Newroza we û heme gelê Kurdistanê pîroz bê înşela saleka xweş û pirilxweşî û şadî ji heme gelê Kurdistanê re. Spas bo te. Me dixwast em bipirsîn niha rewşa Herêma Kurdistana Iraqê çawa ye? Piştî 20 salan ji şerê dagîrkirina Iraqê em dizanîn yanî berî wê jî xwe Herêma Kurdistana Iraqê te radeyekê azad bû. Niha tu çawa rewşa herêma xwe dinirxînî? Bi raya me azadkirina Iraqê tiştekî gelek mezin bû, destkefteka mezin bû. Rast e kemûkurtî heye, gelek eybêt mezin hene û xeletêt mezin jî çêbûne. Bes bi am em karîn bêjîn piştî 20 sala em dibêhnin diktatoriyet nemaye. Xelk ji bîr dike jiyan li bin destê Seddam çawa bû. Pêş çend roja şanzdeyê meha sêyê 35 sal têperîn piştî jenosayda Helebce meha çar yadî Enfal tête pêş. Meha heft. Yadî Enfala ya Jenosayda Barzaniya tête pêş. Xelk ji bîr dike jiyan çawa bû li bin destê Be'siya û diktatoriyet. Ev demokrasiya ku heye li Herêma Kurdistan û bi Iraq bi am destkefteka mezin e. Lazim e em ji bîr nekin. Me'na vî niye Kem û kurtî nîne ya eybek mezin nînine. Beyan Xan, Kem û kurtî helbet e her kes pênasînê dike ku hene min dixwast delîvedê bidim te yan pisyar ji te bikim ka kem û kurtî çî ne lê em ê di emrê min û te de li bîra me tê ka rejîma Sedam Husên çawa bû, çendê diktator bû, çendê tawan li dijî her kesî dikir lê niha nifşek li Herêma Kurdistanê heye li Iraqê jî heye ku piştîvan Jiyê wan 25 û 30 sal in. Ew tişt li bîra wan nayê yan ew tişt ne gelkê xema wan bû lê xema wan ew e niha rewşa wan gelkê xirab e ji ber hindê ku te wekî te behs kirî kem û kurtî hene. Ez dixwazim tişt me re bêjî ew kem û kurtî di çi de ne? Tu rast dibêjî kak Dexîl, ev cîlê taze, generationa nû van tişta ji bîr kirine yan nedîtine, ew bi xwe nedîtine. Tiştekî li mêjûyê tarîx de heye. Ji wan re bes Iraq û welatê di jî îhtîmal heye diktatoriyet çêbê. Ne xêr li Iraqê de li gelek ciha de îhtîmal e çêbê. Ew kem û kurtiyê ez dibêhnim êk ji wan gendelî ye. Gendeliyeka gelek mezin heye li Iraqê de. Li Kurdistanê jî heye bes li Iraqê de yanî wiha mezin heye Emrîkî û xelkê di jî miecib in pê ve. Ev diziyeka mezin e, parê xelk dixwin û xwe pê ve dewlemend dikin. Gendelî tiştekî gelek xirap e, siqe şikênê beynî xelkê Iraq û hikûmet. Wekû dijî eybê dijî em ji bîr nekin 2014 cenosayd dubare çêbû. Çi re cenosayd her li Iraqê de çêdibê. Em heme xelkê Iraq, Kurd, Êzîdî, Mesîhî, Bisilman, Ereb, Em lazim e ji xwe bipirsîn çi re li vî welatî de ku navê wî Iraq de ye, Iraq e, çi re cenosayd her dubare dibête. Baş e, baş e tiştek din heye Beyan Xan ez dizanim ez dixwazim gel te behs kim te behsê Daiş û û cenosayda wana kir. Mesela ewlehiya herêmê, ewlehiya Iraqê parastina wê Gelkî girîng e ji Iraqiyan re, ji Kurdan re û ji cîhanê re. Bo nimûne, Wezîrê Berevaniya Amerîka berî çend roja li Bexdayê bû û çû Herêma Kurdistana Iraqê. Ji bo Kurdan bi taybetî jî ji wan xwest ku hêzên xwe yên pêşmerga bikin yek, rêk bêxin û weke çawa şertekî wê alîkariya diraviya Amerîkaya ku dide Kurdan. Çima ew hûn çi dibêjin bo nimûne? Kesên ku hûn peywendiyê pê dikin lêre li Washington çima hêzên pêşmerge yek nagirin? Hinek hengawê gelek mezin û baş çêbûne ji vî alî ve. Xelk bêhtir terkîz dike ser kem û kurtiya ne ser destkeftina. Bo nimûne em ji bîr nekin ne ji mêj e em hukm dikin li Kurdistan. Rast e 20 sal û 30 sal hinek xelk dibêje ev gelek Wextekî dûr û dirêj e bes eger tu miqarene bikî li gel Brîtanya û Emrîka çend sed sal e demokrasî heye û hukimranî heye, li Kurdistan ev tiştekî no ye. Tiştê dijî hindek ji unitê pêşmerge, hêzê pêşmerge ê girtine hengawên baş hatine çêkirin, em di berdewamîn. Ev pêkhatina pêşmerge bi rojekê û du roja çênabê. Tiştekî sext e, tiştekî gelek hesas e û çê bête bes rast e wek me divê serî zû çê nabête bes hengawê gelek baş çêbûne û Emrîkî jî zanin rast e ew sextê ser me datînin bêjin zûtir xelas bikin bes ew jî zanin hengawê gelek baş çêbûne. Baş e em hêvîdar in zû zû çêbe jî û hêvî jî gelek hene lê dîsan jî em ji bîr nekin 30 sal 32 sê sal e bi tirek û Ew herêm azad bûye ji destê diktatoriyetê. Beyan Xan min dixwast peywendiyên wek Kurda, Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê bi Amerîkiyan re behs bikim. Bi taybetî jî weke ofîsa we yek ji ofîsên gelkê giring û gelkê giringî pê tê dan him ji layê Hikûmeta Herêmê ve û him ji layê Amerîka bi xwe ve. Ez dixwazim yanî gelek care wesa tê dîtin ku hûn çenalek in yan kenalek in dervey Diplomasiyeta Iraqê bi Amerîkiyan re. Ez dixwazim tu ji min re nirxandinekî bidî ya van peywendiyên Amerîka û Herêma Kurdistana Iraqê. Belê rast e nûnerayetî ji me jî heye li vê derê li Amerîka û me elaqeke gelek baş heye li gel hikûmeta Amerîka, îdara Joe Biden, pêş vî jî îdara Donald Trump û pêş wî jî ez li vê derê bûm îdara Barack Obama û li gel Kongres jî me elaqe gelek baş heye li gel her du hizbêt serekiyêt Amerîkî. Ji me re ji Kurdistanê re gelek gelek giring e me Dengê me hebê li derveyî welatê me de. Em ji bîr nekin çaxê diktatoriyet heye dengê xelkê namîne. Dengê xelkê qepat dibê. Vê çeşme re ji Kurdistanê re muhîm em ji xwe re bipeyivîn, em Iraqê di xwe çêbikîn. Bes min divê em vî jî bêjîn nizanim hûn dibêhnin yan ne, pişt me du ala hene, du elem hene, elema Iraq û ya Kurdistanê. Em beşekî ne ji Iraq de û sefîrê Iraq li vê derê li Washington sefîrê min ye jî ne xêr sefîrê xelkê dî ye. Ez jî Iraqî me sefîrê min ye jî. Bes Kurdistan me heq heye elaqa çê bikin gel welata û elaqa Emrîka û Herêma Kurdistan gelek giring e, ji wan re giring e û ji me re jî giring e û ez dibêjim ji Iraqê jî re baş e. Û Amerîkî yeke tiştekî dî jî dibêjin, di behsela hilbijartinê û behsa te bi taybet behsa demokrasiyetê kirî, niha berê xwe den Herêma Kurdistanê bi çavekî nerênî wekû dibêjin negatif çimku hilbijartina nake Herêma Kurdistanê. Iraqê hilbijartin kirin, hilbijartin tên kirin çima li Herêma Kurdistanê hilbijartin tên paşxistin? Rast e, ev jî xeleteka mezin e li ba me û cenabê Serok Mesûd Barzanî van roja gote lazim e, lazim e, pêwîst e ev hilbijardin ev sal çêbê. Parlemana Kurdistan salek mecal da vî par me hilbijardin kirbayê, parleman salek dirêj kir, vêca ev sal lazim e çêbê. Serokê Herêm jî Rêzdar Neçîrvan Barzanî wî jî wiha gote, Vêce itmînê li ser hizba de, hizbê Partî û Yeketî, Partî dibêjin em it hazir in e, birayê me yê Yeketî jî bere ew jî hazir bin. Hilbijartin tiştekî giring in e û lazim e çêbê. Kes nîne kes nîne bêje em na hilbijartina naxwazin. Her kes dibêje em hilbijartina dixwazin. Eger te behsê êketiyê kir ez dikarim ji te re bêjim ku wan jî hinek daxwazên xwe hene di qanûna hilbijartinan de bê kirin bi baweriya wan ku şêweyekî baş e ji bo hilbijartineka azad û serbixwe. Beyan Xan ez gelkî spasiya te dikim. Belê ser vê pointê de belê kurtî Yekitî û Partî ew berpirsên wan van çend roja hindek kobûnewe çêkirine û baqilê me gehîştine qonaxeka gelek baş li ser van tiştê we gotî nakokî ser de hebû. Înşele van roja bi êkcarî digihin netîce û vê salê jî hilbijartin çêdibe. Beyan Samî Ebdurehman, Nwênera Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê lê re li Washington em gelkê spasiya te dikin û careke dî jî Newroza te pîroz be. Serçava gelek spasa we dikim û Newroza we jî gelek pîroz bê. Spas ser sax bî. Em rojê salê taze ya Newroze hate ma cejnekî konî kurd e ve xweşî û bahate ma cejnekî konî kurd e ve xweşî û bahate ma. Belê careke dî em vegerin peyamên Newrozê ku li seranserî cîhanê tên dan lê peyamekî sirinçrakêş di twîtêkê de me dî Selahedîn Demîrtaş hevserokê berê ê HDP'ê. Belê 20 saet berê şeva Newrozê Demîrtaş bi wêneya ku di rojma li seranserê cîhanê îsal ku dibêje her der Newroz her der berxwedan Bi wî weneyê veşand parve kir li ser Twitterê Demîrtaş Dexîl û got ku em îsal di şînê de ne mabest bi erdhêjê kir û got ku em di piştvaniyê de ne lê herî zêde û bêguman em di berxwedanê de ne û her wiha Demîrtaş got ku bi hêviya azadî, aştî û aramiyê em ez Newrozê pîroz dikim. Özlem spas ez bawer dikim peyamnêra Dengê Amerîka li Silêmanî Sinûr Kerîm amade ye. Diyar e peywendî digel baş bûye. Sinûr xar eger amadeyî cêt li min e Newrozî to pîroz be pêş hemû şteyê ku bizanim di katêkî zor kurt mawe basî Newrozî Silêmanî bi wan bû bikeyt. Fermû. بەڵێ دەخیل ئەم کاتەتان باش. تەبعەن وەک دەبینن ئەمڕۆ جموجۆڵ و قەرەباڵخی لە ناو شار هەیە بە حوکمی ئەوەی کە کەش و هەوا لەبار نییە، بەشێکی زۆری هاوڵاتیان لە ماڵەوە ماونەتەوە، لە ماڵەکانیاندا ماونەتەوە و نەیانتوانی وەکو ساڵانی پێشتر ڕوو لە سەیرانگا و دەرەوەی شارەکان بکەن بۆ ئەوەی کە نەورۆز پیرۆز بکەن. بەڵام لە دوێنێ، ئێوارەی دوێنێ لەگەڵ کردنەوەی مەشخەڵی نەورۆزدا، زۆربەی چیاکانی هەری دەوروبەری شاری سلێمانی واتە مەشخەڵی نەورۆزیان داگیرسان و قەرەباڵخێکی زۆر بەدیەکرا. لە چەند شوێنێک ڤیستیڤاڵی جیاواز و بۆنەی جیاواز لەناو شاری سلێمانی بە بۆنەی نەورۆزەوە بەڕێوەچوو. دەمەوێت ئاماژە بەوە بکەم کە دوێنێ بەشێک لە بەرپرسانی حکومی و هەتا سەرۆککۆماری عێراقیش لە یەکێک لە پارکەکان لە شاری سلێمانی لەو یادەدا بەشداری کرد. بەڵێ سنوور خان زۆر زۆر سوپاس، دەزانم کاتەکە زۆر کورت بوو، بەداخەوە پەیوەندی لەگەڵ تو پێشتر باش نەبوو، جارێکی تر نەورۆزی تۆش پیرۆز بێ. زۆر سوپاس نەورۆزی ئێوە و جارێکی تر بینەران پیرۆز بێت. هەڵبەت بە جلی کوردی بەتایبەت جلی خانمان نەورۆز جوانتر دەبێ لە سەیرانەکانە. زۆر زۆر سوپاس سنوور خان ڤێ چەندی ژی ئەم تین دماهیا بەرنامە ئیرۆ یا ڕۆژا تایبەت 21 مەها سێ ئاداری ڕۆژا نەورۆزی و سەرێ ساڵێ جارەکە دی ئەم ڤێ ڕۆژێ لوە تەڤایا پیرۆز دکن و هیڤیا خۆشی و شادی ژوەرە دخوازن. هەتا بەرنامە سبەهی هەر شاد و بەختەوەر بن و خوداحافیز.